Shwmae prynhawn da i chi gyd. Croeso a diolch chi am gymryd rhan yn y ddadl yma prynhawn. Mae gyda ni Newid Hinsawdd Cyfrifoldeb pwy. Just before we start, I'd like to welcome you all to this afternoon to this debate, climate change, whose responsibility. And can I just remind you that translation services are available if you wish. Just click on the world icon, choose English as a language, and you'll be able to follow just fine if you wish to do so. Felly, mwyn i chi gael bach o gyd-destun ar pwy i fi, felly Steffan Griffiths, dwi'n cyflwyno tywydd ar S4C ers rhyw 7 mlynedd bellach, ar ôl dechrau'r swydd yn syth ar ôl graddio o Brifysgol Aberystwyth mewn deiryddiaeth ffisegol, cyn wneud gradd meistr neu masters mewn rhewlifeg, sef glesiology. Ac yn dilyn y gradd mewn deiryddiaeth, mae'n golygu bod chi'n cael teithiau maes eitha neis, a dwi wedi bod yn ddigon ffodus o ymweld a gweithio ar rai o rewlifoedd prydfertha'r byd yn y farn i, o Seland Newydd i Alpau Ewrop a'r Himalayas hefyd. Rewlifoedd ac ardaloedd sydd ar linell flaen o gynlyniad i gynhesu byd eang. Am bod mynd i'r llefydd yma, mae fe'n eitha trist, achos ti'n clywed am y llefydd yma sydd yn dioddef o rhan yr Arctic, Antarctic a'r cryosphere, sef yr ardaloedd sydd wedi rhewi ar draws y byd. Ond pan ti'n mynd i'r llefydd yma a gweld yr effeithiau gyda llygad dy hun, a gweld faint mae'r rhewlifoedd yma wedi crybachu a toddi dros y blynyddoedd, mae fe'n neud y peth yn amlwg iawn. Felly, achos mae'r rhewlifoedd yma, fe fi sôn, yn crybachu, mae'r patrymau dŵr tawdd sy'n llifo o'r rhewlifoedd yma yn newid, sydd yn ei dro yn effeithio ar patrymau bywyd rheini sy'n ddibynnol ar y dŵr ymhellach lawr y dyffryn. Felly, er enghraifft, dyffryn Cwmbw wedyn ni yn Nepal, ar droed Everest, mae'r pobl sy'n byw yn yr ardal yna yn ddibynnol iawn ar y dŵr tawdd sydd yn dod o'r rhewlifoedd, gwahanol patrymau yn adeg y flwyddyn, mwyn dyfrio'r tir a cnydau ag ati. Felly, amser mae patrymau dŵr rheina newid, mae'n cael effaith ar y cnydau, mae hwnna'n y pen draw yn effeithio ar y ffyrdd maen nhw'n yn byw. Felly, effeithiau anuniongyrchol falle o'r rhewlifoedd yn toddi. Ond yn y pen draw, mae'r dŵr yma yn cyrraedd y môr, gan arwain at felly'r cynnydd yma mewn lefel y môr. Cynnydd sydd wrth gwrs yn effeithio arni yma yng Nghymru, achos ni wedi'n amgylchynu bron yn bod gyda'r dŵr yn amlwg, a fi'n credu yr ystadegau diweddaraf o'r Llywodraeth yw ni'n disgwyl rhyw fath o 20 centimetr o gynnydd mewn lefel y môr erbyn canol y ganrif. Sydd ddim yn swno'n fawr felly, ond pan chi'n ychwanegu ffactorau tywydd eithafol, gwyntoedd cryf, tonnau mawr, mae lot o bobl yn byw yn yr ardaloedd hyn ar bwys y môr, mi fydd yr effaith cymdeithasol ac economaidd yn fawr iawn o gynlyniad i'r rhewlifoedd yma'n toddi, y môroedd yn cynhesu ac o gynlyniad y môroedd, lefel ar môr yn codi. Felly, o begwn i begwn a phobman yn y canol, mae effaith person ar y ddaear yn amlwg iawn. Felly, gyda ni'n dechrau degawd newydd, degawd fydd yn penderfynu cwrs dynoliaeth mewn blynyddoedd i ddod. Dyma yw y cyfnod i wneud newidiadau tyngedfennol. Ac ai Covid-19 falle yw'r catalydd oedd angen i draws newid i fyd llai llygredig. Fel mae'n digwydd, fi newydd orffen ffilm o dogfen i S4C ynglyn ag effaith Covid-19 ar yr amgylchedd, a fydd hwn yn mynd allan yn yr Hydre. Ac ar hwnnw rydyn ni'n trafod gydag unigolion sydd yn byw mewn dinasoedd ledled y byd, sydd yn mwynhau amgylchedd llai llygredig ar hyn o bryd. Diolch i lai o weithio a teithio, felly'r dinasoedd yma yn mynd o Hanoi yn Vietnam i Hong Kong, i Llundain, a hefyd pobl sydd wedi newid patrymau gweithio, sydd arfer gweithio yn y ddinas, ond sydd nawr yn gweithio enghraifft yng Nghefn Gwlad Cymru sy'n gallu gwneud yr un fath o swydd, ond ddim goffod teithio pellteroedd mawr i wneud y swydd yna. Ni hefyd yn edrych ar yr adnoddau di-ddiwedd o ynni adnewyddadwy sydd ar gael yma yng Nghymru, a gofyn y cwestiwn hefyd, oeddi'r 2 biliwn o fuddsoddiad sydd wedi glusnodi yn ddigon o fuddsoddiad ar gyfer dyfodol gwyrdd. Yn galanogol efallai, o'n profiad personol i a drwy siarad gyda pobl ac wrth edrych hefyd ar gwahanol surveys ac ati, mae'r mwyafrif yn ffafrio buddsoddiad gwyrdd ar gyfer y dyfodol.
ond mae cynhesu byd eang a newid hinsawdd yn bwnc eang, felly cyfrifoldeb pwy. Ni fan hyn ar lawr gwlad, neu ydy e lan i'r gwleidyddion i arwain y ffordd. Yn bersonol, dwi'n credu mi fydd y lan i'r ddwy ochr, gyda'r penderfyniadau cywir yn cael ei wneud, ond hefyd bod yr agwedd cywir gyda pobl ar lawr gwlad i newid hefyd. Enghraifft, y newid na ni wedi gweld yn canol Caerdydd ar hyn o bryd. Dyma oedd un o'r strydoedd mwyaf llygredig yng Nghymru yn sicr, ond erbyn hyn mae'r traffig wedi mynd o stryd y castell a mae wedi cael ei berchnogi gyda caffis ac ati ar y stryd. A mae'n naws gwbl wahanol y ddinas ar hyn o bryd heb y llygredd aer, ond hefyd heb y llygredd sŵn na. O'n i yna rhyw bythefnos tair yn ôl, a mae'r newid yn syfildanol, mae e fel dinas gwahanol erbyn hyn. Ac mae'r newid wedi bod yn anhygol ac yn esiampl o pan mae rhaid wneud rhywbeth, mae'n dangos bod modd i wneud fel mae'r pandemig yma wedi dangos i ni. Nawr, mae newid hinsawdd yn gwestiwn mawr hefyd, a mae yna sawl sgil effaith yn mynd i fod o gynlyniad i newid hinsawdd. Sgil effeithiau rydyn ni'n gweld ar hyn o bryd megis tywydd eithafol, ac mae lenni wedi bod yn esiampl perffaith o'r tywydd eithafol hyd yn hyn. Mae disgwyl gweld corwyntoedd mwy o faint, tannau gwyllt, cnydau'n methu a diffyg dŵr i enwi ond rhai. Yma yng Nghymru, mae disgwyl gweld gaeafau glipach, hafau sychach a chynhesach, mwy o stormydd a cynnydd mewn lefel y môr. A mi fydd yn rhaid felly amddiffyn ein cymunedau o risgau yma, amddiffyn cyflenwadau dŵr, defnydd tir gwell, amddiffyn ecosystemau ac wrth gwrs lleihau alluriadau carbon sydd yn holl bwysig. Maen nhw wedi lleihau tipyn yn ystod y flwyddyn hon yn barod, ond mae'r lefelau dal i fod yn uwch lenni na beth o'n nhw o'i gymharu â'r llynedd. Felly, maen nhw wedi arafu lenni, mae'r trend cyson yn dal i fod yn mynd lan yn raddol slow bach. Bydd yn ddiddorol gweld tu hwnt i'r cyfnod clo yma dros y blynyddoedd nesaf. Wedi pethau wir wedi symud a newid, fydd y lefelau yna yn dechrau arafu neu fydden nhw'n codi'n raddol a codi'n eitha cyson mewn blynyddoedd i ddod wrth trial falle ailadfer yr economi. Mae'n rhywbeth gewn ni'r ateb i mewn cwpl o flynyddoedd. Ond heddiw, yn y frwydr gynyddol i fynd ar afel ar gynhesu byd eang, fyddwn ni'n canolbwyntio ar ysbwriel a gwastraff plastig, achos fi'n gwybod bod chi fel pobl ifanc ac aelodau o'r pwyllgor yn angerddol iawn am y newid sefyllfa o ran gwastraff plastig a ysbwriel. Mae plastig a microplastics wedi cyrraedd 4 ban byd, hyd yn oed i'r bwydydd ni'n yn fita erbyn hyn. Rydyn ni gyd wedi gweld lluniau trychinebus o fywyd gwyllt yn bita, neu yn cael ei dal mewn rhyw fath o blastig, ac mae'n debyg bod dal miliwn o foteli plastig gwahanol ddiodydd yn cael ei gwerthu pob munud ar draws y byd, sydd i fi jyst dal i fod yn swm anhygoel. Mae'r amgylchedd wrth gwrs wedi ddatganoli yma yng Nghymru, a hyn felly yn arwain at bethau megis codi tal am fagau plastig a targedau ailgylchu sydd yn golygu bod Cymru ar dop y rhestr ailgylchu ym Mhrydain, ail yn Ewrop ac yn drydydd trwy'r byd, gyda'r bwriad hefyd o banio nifer helaeth o blastics defnydd un tro megis straws a cotton buds erbyn flwyddyn nesaf. Mae'r ddadl yma felly yn briodol tu hwnt, gellir dadlu hyd yn oed yn fwy priodol nag erioed, achos mae'r cyfnod yma wedi arwain at bandemig plastig. Yn ystod y cyfnod clo, mae'r galw am blastig a pecynnu wedi mynd trwy'r to gyda defnyddiau PPE, sydd wrth gwrs yn angenreidiol, ond deliveries Amazon hefyd lan 65% a llawer mwy o bobl yn archebu prydau parod na'r arfer. A mae'r tuedd yma yn debygol o barhau weddill y flwyddyn yn enwedig gyda'r caffis tu allan ag ati sydd yn agor ar hyn o bryd. Yn rhan o'r ddadl prynhawn, mae felly fyddwn ni yn cael cyfraniadau wrth aelodau'r Senedd Ieuenctid gan gynnwys Caleb Rhys, aelod Senedd Ieuenctid Ceredigion, Efan Fecloff, aelod Senedd Ieuenctid Pont y Pridd, Abi Carter, aelod dros Sir Drefaldwyn, Evan Burgess dros Aberconwy ac Anwen Rodaway, aelod Senedd Ieuenctid Learning Disabilities Wales. Mae'r tipyn o gefndir wedi bod i chi fyna. Felly, fi'n meddwl heb oedi ymhellach, yn un syth amdani, dwi'n credu, os chi'n barod. Fi'n na gyfle i chi leisio barn wrth gwrs, y croeso chi ofyn cwestiynau, codi pwyntiau, neu trafodaeth, ac ati yn ystod yr awr nesaf. Ond yn ei gychwyn, fi'n credu trwy ofyn am farn agoriadol yr aelodau'r Senedd Ieuenctid yn ei tro. Felly, beth am i ni gychwyn gyda ti, Caleb, sef aelod Senedd Ieuenctid dros Ceredigion? Cer amdani.
Diolch Cadeirydd. Felly, cwestiwn mowr yw ar bwy mae'r gyfrifoldeb mwyn ceisio lleihau effeithiau newid hinsawdd. Arno fi, chi, y Llywodraeth neu busnesau byd eang. Y gwir amdani yw ein bod ni gyd yn gyfrifol ac yn gallu gwneud gwahaniaeth. Gallwn weld o ffigyrau megis Greta Thunberg pa mor ddylanwadol mae pobl ifanc yn gallu bod wrth taclo'r argyfwng. Dywed Greta Thunberg, "You are never too small to make a difference", ac mae hyn yn hollol wir. Gallwn ni fel unigolion helpu. Beth am lleihau faint o gynnyrch llaeth a cig ar ydych yn bwyta, gan fod cynnyrchu cig a llaeth yn gyfrifol am 14% o allyriadau carbon. Neu yn hytrach, sicrhau eich bod yn cael eich cynnyrch yn lleol o ffermydd cyfagos, mwyn lleihau milltiroedd bwyd a datgoedwigo yn yr Amazon. Ar y llaw arall, beth am geisio cerdded neu seiclo, yn hytrach na theithio mewn car pan fo hyn yn bosib. Pe bawn ni gyd yn gwneud rhai o'r pethau bach hyn, byddai'r newid yn sylweddol. Yn sicr, mae lle gyda llywodraethau byd eang megis China i geisio lleihau ei allyriadau carbon, ac i wledydd fel Prydain i gwrdd â targedau ac i gydweithio'n fyd eang drwy gytundebau fel ein Paris. Fodd bynnag, fel mae David Suzuki yn dweud, "We're in a giant car heading straight into a brick wall, and everyone's arguing over where to sit." Felly, yn fy marn i, mae'n hen bryd i fusnesau a llywodraethau ac hyd yn oed i ni i stopo siarad ac nawr mae angen dechrau gweithredu, ac fellwn ni y bobl ifanc gwneud gwahaniaeth mawr. Diolch. Gred, diolch ti Caleb. Pwyntiau da iawn a diddorol iawn ti fyna. Dewn ni nôl i'r pwynt yma fyddwch chi gyd yn sôn amdano nes ymlaen yn y ddadl, dwi'n credu. Achos nesaf, dwi'n credu ewn ni ymlaen i Efan, aelod Senedd Ieuenctid Pontypridd, Efan Fecliff. So, os ti'n barod? Ydw, ie. Dwi yn angerddol iawn am yr amgylchedd, a dyna oedd un o'r pethau pryd nes i sefyll am Senedd Ieuenctid, dyna oedd y prif beth o'n i'n siarad am i fod yn onest. A oedd pawb yn yr ysgol, pawb yn yr ardal, pawb yn gytuno bod rhaid ni'n neud rhywbeth, a mae pobl ifanc fi'n credu yn hollol gytun bod rhaid i bethau newid. A fi'n credu bod yr adeg yma o coronavirus wedi dangos bod pobl yn agored i newid, a mae pobl gallu addasu i sefyllfaoedd. Mae'n rhaid i nhw fel, sa'n credu bod nhw'n meddwl bod nhw yn barod i newid ac addasu, ond unwaith mae rhaid i nhw, mae nhw yn. Felly fi'n credu mae hynny'n dangos lot am sut gallwn ni addasu ar gyfer polisïau'r amgylchedd. A fi'n credu rhywbeth pwysig yw diet. A os ni'n gallu cael fatha polisïau mwy am diet, felly bydd hynna yn dda ar gyfer mae'n lleihau gordewdra sy'n broblem enfawr ym Mhrydain ac yng Nghymru, ac hefyd lleihau allyriadau carbon wrth gynhyrchu cig. Yn amlwg mae yna broblemau economaidd os ydyn ni os ni'n rhoi mwy o pethau'r ffermwyr Cymru, ond fi'n credu mae diet yn lle da i ddechrau hefyd. Oce, iawn, good. So pwyntiau diddorol ti fyna. Cwbl o bethau, ni'n pigol am, dyn ni nôl at nhw yn hytrach, ond pwyntiau da ar gyfer trafodaeth. Felly, diolch yn fawr iawn i ti Efan am rheina. Nesaf, ni'n mlaen i Abi Carter, aelod Senedd Ieuenctid Sir Drefaldwyn. Felly, pan ti'n barod? Ie, diolch. Bod yn credu gall pobl ifanc a pobl yn general wneud gwahaniaeth, dwi'n meddwl ddylai busnesau a chorfforaethau gwneud mwy i leihau ei ddefnyddiaeth plastig, yn enwedig plastig un ddefnydd, a i wneud o'n haws i bobl byw bywyd gyda llai o wastraff, dwi'n meddwl, bod pawb yn gallu wneud gwahaniaeth. Ti'n mynd ar ôl y gwastraff a'r cynnydd sydd wedi bod mewn gwastraff dros y blynyddoedd diweddar. Iawn, gred. Diolch ti, Abi. Ewn ni ato yr ail Efan nawr yn credu, ato ti Efan Burgess, sydd yn cynrychioli Aberconwy, felly pan ti'n barod Efan. Diolch. Dwi'n meddwl bod mae yn dod lawr i cyfrifoldeb. Mae yn cyfrifoldeb ag pawb, ac mae rhaid i pobl y cyhoedd wneud y dewisiadau cywir, wneud y dewisiadau sydd yn lleihau carbon ac yn gwell i'r amgylchedd,
ond mae rhaid i busnesau ac yn fwy na hynny llywodraeth wneud y dewisiadau cywir yn dewisiadau hawdd. Felly, mae hefyd yn dod lawr i, dwi'n teimlo fod o'n 3 pilar i gallu taclo y broblem yma ydy sut mae egni'n cael ei gynhyrchu, sut mae trafnidiaeth yn digwydd ac y bwyd da ni'n bita. Ac yn amlwg mae'n anodd iawn i pobl y cyhoedd wneud newidiadau yn sut mae egni'n cael ei gynhyrchu, ond i bai fod pobl yn defnyddio fwy o roi solar power ar ben eu tai, ond ar wahân i yna mae rhaid i llywodraeth fod yn gwthio yn galad ar mwy o egni adnewyddadwy, pethau fatha melyn wynt, solar power, pethau fel, mae hwnna'n rhywbeth mae llywodraeth angen wneud. Mae trafnidiaeth yn rhywbeth eitha, mae cyhoedd yn gallu dewis i'n defnyddio fwy o ceg electric, defnyddio fwy o beiciau, defnyddio fwy o trenau, buses, pethau fel la. Ond mae llywodraeth hefyd angen wneud y dewisiadau yna'n dewisiadau hawdd, fwy o isadeiledd, y ceg electric, trenau, buses gwell, trenau ar draws y gwlad i wneud i'n lot haws i fynd o un lle i'r llall a tren neu bws. Ac hefo bwyd, mae hwnna yn, dwi'n credu, dod lawr i'r cyhoedd. Mae rhaid i pobl wneud dewisiadau i bita llai o cig, prynu plastig, prynu bwyd sydd ddim wedi cael ei sydd ddim yn dod mewn plastig. Felly mae o'n cymysgedd, a mae rhaid i llywodraeth wneud y dewisiadau cywir i'r amgylchedd yn dewisiadau hawdd. Oce, da iawn, siarad da. Ti'n Aberconwyl am hwnna, ti wedi cael ei ysbrydoli wrth edrych mas ar gwynt y môr, rhan yr egni adnewyddadwy. Fyna le ti'n cael ysbrydoli ddo? Oes, dwi'n pasio hwnna'n eitha amal ac mae yna melyn wynt fyny ar y mynydd fyd. Ie, mae'n olygfa trawiadol yn gwedrych mas dros y môr fyna. Diolch i ti, Evan. Ac yn olaf, fewn i drafod ti Anwen Rodway sydd yn cynrychioli Learning Disability Wales. Felly, Anwen, a ti barod? Helo bawb, fe enw yw Anwen Rodway ac rwy'n cynrychioli Anabledd Dysgu Cymru yn y Senedd Ieuenctid Cymru. Rwy'n angerddol am yr amgylchedd ac mae Newid Hinsawdd yn bygwth ein blaned am bydolaeth. Mae Newid Hinsawdd yn bwnc bwysig i mi oherwydd mae'n rhywbeth sydd yn barod yn dechrau effeithio ar bob un ohonom ni. Gallwch weld tystiolaeth ohono yn y tannau gwyllt a'r llifogydd sydd wedi dinistrio cymaint o'r blaned yn barod, gyda cholli bywyd a chynerfinoedd naturiol yn creu dinistr difrifol, gan gynnwys mewn llawer o goedwigoedd. Os na fyddwn ni gyd yn cymryd cyfrifoldeb am ddyfodol ein blaned, mae'n poeni y bydd ardaloedd gwyrdd yn diflannu, bydd y ddeled môr yn codi a bydd cymunedau arfordirol yn cael eu colli drwy llifogydd, a bydd y planed ydym ni'n ein hadnabod heddiw yn diflannu am byth. Dyma un o'r resymau pan mae penderfynau sefyll i fod yn aelod o Senedd Ieuenctid Cymru. Fel un llais ar ben fy hun, roeddwn yn teimlo bod dim byd y gallwn ei wneud i sicrhau unrhyw newid gwirioneddol. Rwyf wedi trefnu fod ffrindio'r ysgol yn fy helpu i godi sbwriel, ac wedi ymuno mewn sesiynau codi sbwriel cymunedol hefyd, ond nid oeddwn yn teimlo fy mod yn gwneud digon i wneud gwahaniaeth go iawn. Yng nghyfarfod preswyl cyntaf y Senedd Ieuenctid, siaradon ni am faterion sy'n bwysig i ni yn y siambr y Senedd. Cyn bleidleisio ar y 3 mater pwysicaf, roedd yn mor hapus efo 3 phwnc ddewisom ni am ei bod i gyd yn faterion sy'n bwysig i mi. Sef sgiliau bywyd yn y cwricwlwm, iechyd emosiynol ac iechyd meddwl a sbwriel y gwastraff plastig. Pryd roeddwn i'n fach, rwy'n cofio fy rieni a fy neiniau a theidiau yn dweud drwy'r amser fod taflu sbwriel ar y llawr yn beth drwg. Mae'n debyg fy mod i wedi tyfu i fyny yn gwybod hynny. Byddai athrawon yn fy ysgol gynradd yn sôn am sut mae llygrydd plastig yn lladd anifeiliaid. Roedd meddwl am y peth yn gwneud i mi deimlo'n jyst iawn ac mae dal yn wir. Gall bob un ohonom ni wneud gwahaniaeth, gall un person helpu droi fynd allan i gasglu sbwriel, ond os byddwn ni gyd yn camu fyny ac yn cymryd cyfrifoldeb a gweithredu, gallwn wneud gwahaniaeth enfawr gyda'n gilydd. Wrth gloi, bydd wedi dod o hyd i ddefnyddio newydd ar gyfer y pethau y byddwn fel arfer yn ei droi yn y bag ailgylchu. Rwyf wedi helpu i wneud blychau tyfu llasiau allan o hen bocsys. Rwy'n leiniad bocsys efo hen fagiau plastig cyn ei lenwi a phryf a phlannu llasiau iddyn nhw.
Rwyf wedi peintio bocsys cardboard i wneud pot beirers i roi ar fy nes, a gwnaethon ni gynnal cystadleuaeth bwg am brain yn ein cymuned. Fe wnaethon ni lunio dyn o'r gofod gan ddefnyddio hen leni cawod, poteli plastig ac yn hwysydd ceirios. Gall achub y blaned fod yn hwyl hefyd. Rwy'n gobeithio bod hyn wedi rhoi syniad i chi pam mae'r pwnc hwn mor bwysig i mi, ac rwy'n gobeithio byddwch chi'n helpu drafod y materion sy'n fwyaf bwysig i chi drwy lenwi ein harolygon. Byddwn yn cyhoeddi'r canlyniadau mewn adroddiad ac mae'r Senedd Cymru wedi ymrwymo i weithio gyda ni i wyreddu ein syniadau. Mae eich llais yn wirioneddol bwysig a gall wneud gwahaniaeth mawr. Gret, diolch yn fawr ti Anwen, ti wedi bod yn brysur. Da iawn ti. Cwpl o bethau o rai chi wedi pigo lan yno, amdano'r gwahaniaeth hyn sydd wedi bod yn ystod y cyfnod clod. Ydych chi wir yn meddwl fydd yna wahaniaeth pan fydd bywyd cwpl o fisoedd, blynyddoedd ta faint fydd hwnnw ymlaen. Ydych chi wir yn credu fydd yna wahaniaeth ymhellach lawr y llinell fel arferion pobl wedi newid fel maen nhw wedi gwneud hyd yn hyn? Fi'n credu nes ti Caleb cyffwrdd arno fe yn dy ddarn di. Fi'n meddwl bydd bod gwahaniaeth mowr mynd i fod, achos fi'n credu na bod ni wedi gweld yn ystod y pandemig yw mewn ffordd mae natur wedi cael bach o rest a mae fe wedi cymryd nôl drosto. A fi'n credu bod pobl nawr yn sylwi yn gwerthfawrogi hyn, a fi'n credu bod ni wedi mynd nôl i werthfawrogi milltir sgwâr fel yn y cyfnod clod, pobl mynd mas i gerdded yn yr ardal lleol a sylwi ar y byd natur. A fi'n credu dros y blynydde ni wedi mynd i angofio i wneud hyn, a ni wedi achos bod bywyd mor brysur. A fi'n credu, un peth fi'n credu mae'r pandemig wedi wneud yw chwilio pa mor bwysig yw byd natur, y byd tu allan, a wedyn mae hwn wedyn yn clymu mewn gyda problem o sbwriel y gwastraff plastig. A fi'n credu bod pobl nawr yn y dyfodol yn mynd i gymryd hyd yn oed fwy o ystyriaeth i hyn. A fi'n credu hefyd, fi'n credu bod ni wedi gweld bod pobl yn troi at upcyclo, a fi'n credu bod lot o bobl wedi bod yn grefftus yn ystod y cyfnod hyn. Ac un o'r pethau fi wedi gweld lot ar Facebook a'r cyfryngau cymdeithasol yw pobl yn dangos be maen nhw wedi bod yn gwneud trwy upcyclo. Fi'n credu bod hwn yn ogystal â ailgylchu yn mynd i fod yn hyd yn oed fwy pwysig yn y dyfodol. Be ti'n meddwl am yr lluniau na wnaethon ni weld o'r traethau ac ati pobl yn cael ei ryddhau mas i traethau ar y penwythnos cyntaf, wedyn ni'n gweld yr holl sbwriel sy'n cael ei adael. Fel i ti'n taclo'r math na o broblem? Fi'n credu bod e'n anodd achos yn y pen draw mae fe lawr i'r unigolion, yr unigolion sy'n goffo wneud y penderfyniad pan mae'n dod i sbwriel. Ond fi'n credu falle un o'r problemau fi'n yn dod o ardal wledig yw y diffyg biniau falle ailgylchu. Mae biniau normal i gael, ond falle weithiau dim ond yn ardal, dim ond yn trefi mae'r biniau ailgylchu, a fi'n credu falle hwnna yw un peth, ond wedyn sa'n credu bod e'n esgus bod pobl wedyn yn gadael y sbwriel ar y traethau, a fi'n credu bod hwn yn un peth sydd yn y dyfodol rhaid ni edrych arno, ond fi'n credu un falle ateb i'r broblemau yw falle mwy o finiau ailgylchu, achos yn enwedig mewn ardal gwledig. Wel, cadw'r pwynt na, da ni nôl te hwnna yn hwyrach mlaen, achos mae sawl un o'ch chi'n siglwch pen ac yn cytuno gyda hwnna. Ond un peth arall cyn symud ymlaen yn gloi, o'n i fwy gweld beth o'ch chi'n feddwl hefyd. Fi'n credu mae ti Efan, fi'n quite siŵr cofio pa un o'ch chi. O'ch chi'n sôn am buddsoddiad mewn ynni gwyrdd ac ati. Chi'n credu bod y buddsoddiad sydd wedi dod yn ddiweddar 2 miliwn yn ddigon? Neu ydyw e'n digon ar gyfer get ball rolling os wedyn ni, neu os angen lot fwy o buddsoddiad? Beth chi'n meddwl? Ewn ni am Efan Burgess gyntaf yna. Dwi'n mynd hollol sicr ag y rif angenreidiol sydd yna ydy o'n 3 biliwn, ydy o'n 5 biliwn. Dwi ddim yn gwybod beth ydy'r rifan union, ond y cwbl dwi'n gwybod ydy fod fwy o buddsoddiad o hyd yn angenreidiol ac yn amlwg fel ddech chi dweud yn efo gwynt môr yn fama, ond mae yna lot fwy o gyfleoedd yma yng Nghymru i gael. Pethau fethau'r Swansea Tide Lagoon wrth gwrs ddim cael ei greu, ac mae cyfleoedd yna, da ni efo un o nifer o gyfleoedd gorau yn y byd ella yn Cymru. Ond wrth gwrs, da ni angen cael lot fwy o ynni adnewyddadwy ac agosau hynny at
100% o hynny fod yn adnewyddiadwy yn fynd ymlaen. Ond, ac dwi'n gwybod y nifeg sydd angen ar gyfer cyrraedd hynna, ond mae 3 biliwn yn cychwyn da yn sicr. Ac yn gallu fod ni yn adeiladu fwy a defnyddio llai o anadnewyddadwy a defnyddio fwy o pethau fatha gwynt y môr. Da ni yn symud yn y ffordd cywir ac mae rhaid i hynna cynyddu y faint da ni'n neud hynny. Ie, pwynt y teg. Chos yn ddiddorol, beth oedd yn ôl y mis Mai Mehefin, tro cyntaf i Bryden cynnyrchu egni heb gorfod defnyddio glo. Felly bod glo wedi cael ei ffeso mas yn arf bach dros blynyddoedd, mae fi'n credu yn bwynt eitha pwysig bod ni wedi gallu mynd 2 fis heb gorfod defnyddio glo. Felly, Efan Fecloff, ti eisiau chynnig rhywbeth? Ie, o'n i'n mynd i sôn am y ffaith bod ni ddim defnyddio glo gwbl ar hyn o bryd sy'n beth ardderchog. Mae'n dangos faint ni wedi symud ymlaen, ond rhaid ni parhau symud yn y cyfeiriad hynny. Ni methu jyst rhoi lan unwaith ni'n cyrraedd fel rhyw fath o landmark. A mae hefyd yn bwysig i helpu gwledydd eraill, falle gwledydd sydd llai datblygiedig. Rhaid ni rhoi fath o infrastructure iddyn nhw i helpu nhw ar y ffordd i wella hefyd. Ie. Oce, good. Ond pwynt y difyr gyda chi gyd hyd yn hyn, felly mae fe'n barod o fe'n trafodaeth diddorol iawn. A gallwn ni cael y gyfeiriad yn ôl yn ystod y ddadl yma'n sicr. Byddwn ni hefyd yn gofyn cwestiynau penodol yn ymwneud gyda sbwriel a gwastraff yn benodol hefyd ar amgylchedd, bethau fel os angen gwell addysg ar ailgylchu, arferion ailgylchu y genhedlaeth ifanc, beth yw'r camau nesaf a hefyd ailgylchu yn ystod y pandemig. A un pwynt arall hefyd, o'n i moyn gweud ni jyst ar y dechrau fel hyn hefyd. Fi'n credu yn y diwedd, na i ofyn i chi gyd fel unigolion am un dymuniad fyddwch chi'n hoffi gweld yn y maes hyn. Os bydde un peth byddwch chi'n cael dewis arno beth fydde fe. Felly, cewch ati i feddwl nawr yn ystod yr hanner awr 3 chwarter nesaf yn ystod y ddadl. A gen i bydde ddiddorol gwybod beth fyddwch chi'n licio gweld reit ar y diwedd. So, Mae aelodau'r Senedd Ieuenctid wedi rhannu eu safbwyntiau. Tybed beth yw y barn chi am sefyllfa sbwriel a gwastraff plastig yn eich ysgol chi? Mor belled yn y holiadur, mae dros 85% o bobl ifanc o'r farn fod angen fwy o addysg arnyn nhw ar y mater. Felly beth yw eich profiad chi yn yr ysgol yn y byd ailgylchu a lleihau plastig? Pwy sy'n eisiau dechrau ni off? Wedyn ni, pwy fath o addysg falle fyddwch chi'n hoffi gweld fwy ohono fe? Fi'n credu bod lot o addysg yn dod trwy wneud. Os chi'n cael dysgu fel arferion yn yr ysgol, mae'n bwysig. A fi'n gwybod yn fy ysgol fi wedi trio newid hyn eitha lot, ond yn ôl pob sôn mae ffreitur yr ysgol, mae'r cyngor yn cymryd cyfrifoldeb dros y fyny rhywbeth yn hydrach na'r ysgol. Sydd bach yn od, ond does dim biniau ailgylchu yn y ffreitur. A mae'n awful. A mae gymaint o fel packaging plastig ar bob beth ni'n prynu. Ti'n prynu bisged a mae plastig arno fe. Pam? Pa arferion ydy hwnna yn dysgu bobl ifanc sy'n mynd i mas i'r byd a falle wneud yr un peth pryd maen nhw'n oedolion? Felly fi'n credu mae'n rhaid i hwnna newid. Fel, sa'n credu dylai ni fod yn gwerthu bwyd yn yr ysgol sydd gyda plastig o gwmpas a yn bendant dylai fod biniau ailgylchu yn ffreitur yr ysgol. Ond yn ogystal i hynny, gall ysgolion cael diwrnodau diwrnod yr amgylchedd, gyda lot o ysgolion yn neud hynny, yn lle chi'n fel dathlu yr amgylchedd a dysgu am faterion amgylcheddol, felly diwrnodau fel yna, fydde yr opsiwn gorau. A yn enwedig yn gwersi gwyddoniaeth yn blwyddyn 7-8-9 hefyd. Sôn am stymbyniau ailgylchu, beth yw'r sefyllfa o rhan boteli plastig ag ati? Ydych chi'n mynd â boteli eich hun yn yr ysgol, neu ydych chi'n gallu prynu rhoi defnydd un tro yn y ffreitur? Beth yw'r broses? Wel, mae lot o bobl yn prynu, mae lot o bobl yn cymryd fel botel o ddŵr i'r ysgol, ond mae hefyd y gallu ganddyn ni i brynu botel o ddŵr yn ffreitur yr ysgol. Felly mae lot o bobl jyst yn penderfynu wneud hynny yn lle cymryd botel dŵr. Ac yn amlwg, mae hynny yn cael effaith negyddol ar y amgylchedd. Tasyn nhw ddim yn gwerthu boteli dŵr yn ffreitur yr ysgol, wedyn
bysau pawb yn dod â botel dŵr eu hunan sy'n cael ei ddefnyddio. A mae hefyd angen yn bendant fel ffynonau dŵr o gwmpas yr ysgol mwyn gallu llenwi eich botel hefyd. Chymach chi just disgwyl i blant peidio yfed drwy'r dydd. Na. Wyt ti wedi codi'r pwyntau hyn gyda'r ysgol? Pwy fath o ymateb ti'n cael o'r athrawon neu pwy bynnag sy'n gyfrifol am math yn y beth? Ie, fel fi wedi bod ar cyngor ysgol ers o'n i yn blwyddyn 7, a fi'n cofio blwyddyn 7 o'n i'n dweud union yr un peth, a sdim lot i newid. Mae peth bach di newid, mae dyn ni mwy o biniau gwmpas yr ysgol, biniau algylchu. Ond mae lot o sôn di bod yn y gorffennol am cael botel dŵr fel sydd gyda brand yr ysgol arno fe a gall pawb prynu botel dŵr, ond sdim lot o newid. Ond mae pethau di newid o gwmpas yr ysgol tym bach, ond yn y ffreitur yn enwedig sy'n cael ei redeg gan y cyngor lleol, dim byd byth yn newid, a fi wedi sgwennu lot o lythyrau a sa'n siŵr beth i'n neud. A beth i ti nawr, pwy flwyddyn? Fi'n blwyddyn olaf ysgol fi, blwyddyn yma. Okay, so ti wedi bod yn trial am sawl blwyddyn bellach, ond ti ddim yn cael unrhyw look? No. Os yna unrhyw un arall chi wedi profi o'r un fath o falle brick wall, a ni wedi mynd trwyddo ar y wal yna, gallu rhannu rhyw fath o syniadau? Dwi'n meddwl bod pethau yn eitha debyg, dwi'n siŵr fydd pawb arall yn cytuno yn pob ysgol, ac da ni wedi gallu, da ni'n edrych ag ffordd i cael biniau algylchu sydd hefyd yn problem enfawr fod nhw ddim mewn ysgolion, ac dwi'n meddwl beth sy'n bwysig ydy fod ysgolion yn dysgu ffyg fod pobl yn gallu gwneud pethau sy'n da i'r amgylchedd, so dysgu pobl sut i ailgylchu, dysgu pobl sut maen nhw yn gallu lleihau carbon, y carbon maen nhw'n cynhyrchu ac yn defnyddio. Ac mae rhaid i hynna dod o tu fewn ysgol hefo biniau algylchu, llai o blastig yn y ffritig. Ac dwi'n meddwl bod pethau yn newid yn araf, lot arafach na sa pawb yn dymuno, ond maen nhw yn newid, ac da ni wedi gallu cael ffynhonnau dŵr yn yr ysgol yn y 2 flynedd diwetha, ac da ni ddim bellach yn gwerthu poteli plastig, da ni'n gwerthu cartons o ddŵr sydd codi problem fod nhw ddim yn gallu cael ei ailgylchu, aildefnyddio, wrth gwrs. Da ni hefyd wedyn nawr ddim yn gwerthu bwyd take-out mewn o gwbl, oedd ni arfer just gwerthu nhw pob, dyn nhw mewn polystyrene, 3 math gwahanol o polystyrene packaging, a mae hwnna wedi stopio. Felly mae newidiadau'n digwydd yn araf, ond mae rhaid i hynna cynyddu ac mae rhaid i addysg fod yna ag sut mae pobl yn gallu gwneud y dewisiadau cywir. Felly mae'n swnio fi bod chi'n gweud mewn ffordd fod angen fwy o addysg am newid hinsawdd, y broses falle gynnyrchu plastig, y broses o yr ailgylchu, y broses beth sy'n digwydd i'r plastig ar ôl iddo fynd i'r ailgylchu, os angen fwy o addysg yn y maes, ac os le mae'r addysg na'n mynd i ddod o fewn gwersi, neu o fewn gwersi chwnegol, neu fel ych chi'n gweld yn digwydd. Os angen rhywbeth falle fwy o podcasts, neu fwy o arbenigwyr yn dod mewn i'r ysgol, neu fideos YouTube, fel ych chi'n gweld yn mynd? Dwi'n meddwl fod yna cyfleon o fewn y gwersi da ni hefo, ag y funud dwi'n gwybod mae pobl eraill efo gwersi tutorial neu gwersi sydd ddim yn y pynciau maths Cymraeg, ac yn y blaen, ac yna mae yna cyfleoedd i dysgu pobl pethau gwahanol, pethau sydd heb wedi cael ei dysgu o blaen, a dwi'n meddwl fod rhaid i gwersi yna fod yn gwersi angenreidiol, mae pawb yn neud nhw, ac sicr nhw ddim yn pethau optional da chi'n gallu neud fatha podcast ar enghraifft. Ac ia, arbenigwyr yn dod fewn dysgu sut i ailgylchu, sut i lleihau eich effaith ar y blaned hon. Os yna rhyw fath o gyngor eco wedyn ni yn yr ysgolion gyda chi sydd yn gallu codi'r pwyntau hyn, a trafod nhw gyda athrawon, a gwthio amdano nhw? Mae'n cael bod rhan fwyaf o ysgolion, fi'n nabod beth yna gyda cyngor ysgol. A fi'n credu, mae lot o ran addysg, un peth sy'n dim i gael gymaint byddwn ni'n dadlau yw ar ailgylchu, fel fi'n credu bod lot o addysg ar beth arall fel defnyddio technoleg a bod yn saff yn ddiogel ar y we. Ond un peth falle sydd yn edrych am
yn y dyfodol yw bod mwy addysg a ailgylchu. A fi'n credu bod mae pobl ifanc yn enwedig yn sylweddoli bod angen ailgylchu, ond wedyn falle ddim yn gwybod yw hwn i fi gallu ailgylchu hwn, yw hwn fi'n credu bod eisiau fwy o fanylder o beth ni'n gallu ailgylchu a beth ni ddim. A o ran yn ysgol gyda fi, biniau ailgylchu, mae'n sefyllfa'n eitha dda fyna o ran mae bin ailgylchu y bron ym mhob dosbarth ac yn y ffreitur, ond wedyn mae dal lle i fynd wedyn o ran y ffreitur a ni dal yn gwerthu boteli plastig yn anffodus, ond wedyn ni wedi newid o cwpanau plastig i mae'r cwpanau'n cael ei ail-ddefnyddio nawr sy'n wahanol blwyddyn yma. Felly ni wedi dechrau newid a fi'n credu, na beth eisiau pwysleisio, sa'n credu bod ni'n mynd i gallu newid y dros nos, ond mae proses yw fi'n credu bod rhan fwyaf ysgolion nawr wedi dechrau'r broses na. Fi'n credu bod eisiau ni jyst parhau a gobeithio trio cyflymu fe bach. Bod dyna gobeith fi, beth bynnag. Ie. Chos mae fe'n wedi dod yn amlwg o ymatebion yn yr holiadur fod pobl ifanc yn ailgylchu tipyn ac yn lleihau gwastraff chi hefyd. O beth yw'ch barn chi am y diwylliant ailgylchu falle o fewn cenhedlaeth chi yn ehangach? Oeddi pobl ifanc yn deall pwysigrwydd ailgylchu neu os dal lot o waith i wneud mwyn cael y neges trwyddo? Fel i chi wedi gweld o fewn cylch ffrindiau chi neu pobl o fewn y cenhedlaeth chi? I fod yn onest, fi'n credu bod pobl oedran ni yn deall pwysigrwydd ailgylchu, ac os oes yna biniau ar gael mwyn ailgylchu, bydd 90% ohonyn nhw yn. Felly fi'n credu bod pobl yn deall pwysigrwydd a yr unig beth arall sydd angen yw fel nath Caleb dweud, gwybod fel sut i ailgylchu a beth i ailgylchu. Fel mae rai pethau fel fi'n cael ready meals weithiau, fi ddim yn siŵr os dyle y packaging o ready meals mynd yn y bin D neu'r bin plastig, fel fi bydd gwein siŵr beth i'n neud. Felly, ond y peth arall ydych chi'n gwneud yw dechrau yn fwy ifanc. Felly, erbyn i chi cyrraedd oedran ni neu oedran fel oedolyn, bydd ailgylchu yn fatha second nature iddo chi. A hefyd, syniad arall gyda ni ar y Senedd Ieuenctid oedd cael rhyw fath o sialens bac gyda Bagloriaeth Cymru sydd yn gwneud ar amgylchedd. Felly, mae'n rhaid i chi fel mynd o gwmpas a casglu sbwriel, neu rhywbeth da am yr amgylchedd, a wedyn chi'n gallu cael gradd neu beth bynnag yn un o'r sialensi. So cwbl o syniadau da fyna hefyd. Beth am ffyrdd eraill o leihau gwastraff? Nid yn unig falle ailgylchu sydd wrth gwrs yn bwysig, ond beth am pethau fel neu defnydd da o'r bwyd sydd ar ôl yn y ffridge os wedyn ni. Lle taf y bant fel i ail ddefnyddio bwyd neu prydau gwahanol, pethau fel compostio falle neu upcyclo. Chymryd chi'n gyfarwydd gyda y zero waste shops ma sydd mewn rhai trefi gati. Beth am yr elfennau eraill yma o edrych ar ôl amgylchedd tu hwnt i just ailgylchu? Wel, dwi'n meddwl y ffordd gorau i lleihau gwastraff ydy peidiwch â prynu y gwastraff yn y lle cyntaf. Ac os mae yna ffyrdd, a hwnna'n rhywbeth eitha amlwg i ddeud, ond mae rhaid sicrhau fod plastig intro ddim yn cael ei gwerthu lle mae hynna yn bosib. Felly, dyna lle mae'r ban ac pethau fatha cotton buds, lle does dim angen, yn mor effeithiol, achos mae'n sicrhau fod nhw byth yn dod allan yn y lle cyntaf. Ac mae rhaid i pethau sydd ddim yn plastig, ffordd eraill o rapio bwyd, mae rhaid i nhw fod yn lot ratach ac yn lot fwy widely available, fel ma'n dweud. Felly mae'n dod lawr i pobl fod yna opsiynau sydd ddim yn plastig, fod yn haws i defnyddio na'r plastig. So ydy hwnna'n wahad plastig neu jyst rhoi treth ag plastig, di rhywbeth dwi'n meddwl bod ni wedi siarad amdan hefyd i sicrhau fod dio ddim yn gwneud synwyr fel petai i prynu plastig, jyst i sicrhau fod o ddim yn cael ei defnyddio lle does dim angen. O ran rhoi treth ar y plastig, ydych chi'n meddwl fod rhoi treth ar y plastig a codi'r tal na arno'r person sy'n prynu y ffordd iawn i wneud y bethau, neu os angen codi'r treth neu rhyw fath o dal ychwanegol ar y cwmnioedd sy'n cynhyrchu
y poteli yma wedyn yn y lle cyntaf, neu'r cotton buds, neu unrhyw fath o blastig. Os angen shifto'r canolbwyntio falle arno nhw yn hytrach na y pobl sydd yn prynu. Fel chi'n gweld bydde hwnna'n mynd? Dwi'n meddwl, oes, mae angen hynna i fynd ag busnesau hefyd, achos dwi'n meddwl mae pobl yn dewis i wneud, mae pobl yn dewis i defnyddio llai o blastig, ond dydy hwnna ddim pob tro yn wir gyda busnesau. Ac dwi'n meddwl dyna lle mae tegaethau busnes yn defnyddio plastig yn hyd yn oed fwy effeithiol ella, achos dydy o byth yn hyd yn oed cyrraedd y shelves ar y supermarket. A felly dwi'n meddwl, oes, mae yna lle, dos a ddim one size fits all, a mae rhaid fod yn cydbwysedd hefo pethau fetha surcharge a bagiau plastig, ond hefyd mae rhaid i hynna cael ei symud sydd at busnesau, lle mae hynna yn iawn felly, enghraifft mewn sut mae pethau'n cael ei greu o saffyr gwahanol i wneud hynny, ac mae yna achosion lle mae o'n well ag y person, ond yn aml mae rhaid i hynna hefyd fynd at y busnes. Beth yw'ch agwedd chi o rhan ailgylchu yn ystod y pandemig? Chymod ni'n gweld lot fwy nawr enghraifft gyda'r caffis, ni'n sôn yn gynharach am stryd y castell, mae lot yn defnyddio plastig, cwpanau plastig, jyst achos hylendid falle, bod yn hawdd i daflu ffwrdd. Chi'n credu bod arferion pobl wedi newid yn ystod y pandemig? Wel, ie, fi'n credu os ti'n mynd mas a os ti'n mynd i brynu falle botol o dŵr yn lle cymryd un gyda ti a llawnio lan, achos mae'n teimlo bach yn fwy diogel. A mae lot o beth fel fi'n credu, sa'n siŵr os, fi ond sydd ddim siŵr os yw defnydd plastig wedi mynd lan neu lawr yn ystod y lockdown, achos ar un llawn pobl yn mynd mas llai ac felly yn stop yn McDonald's llai, stop yn mynd i Subway a prynu pethau sydd wedi amgylchynu â plastig, ond ar y llaw arall, os un nhw'n mynd mas, maen nhw'n falle teimlo'n fwy diogel achos mae'r plastig yn amddiffynnu'r beth sydd tu fewn. Ond dwi o'r farn bod dim byd da beth yn digwydd ond i baich bod chi'n gwneud iddo fe digwydd. Felly, byswn ni yn cytuno gyda Efan bod rhaid, mynd nôl i'r thing busnesau, mae rhaid codi trethu ar busnesau. Achos mae rhaid i fe wneud sens economaidd i fusnes symud i ffwrdd o blastig, achos ar diwedd y dydd, mae lot o busnesau ddim yn ei symud i ffwrdd o blastig os nad yw e'n wneud sens economaidd. Felly, fi'n credu y prif beth rhaid wneud yw rhoi treth ar blastig iddyn nhw, so maen nhw'n dewis rhywbeth arall sy'n wneud mwy o sens economaidd iddyn nhw. Beth am y busnes yn o wahardd defnyddiau un defnydd, achos nath un cyfrannu dweud yn ddiweddar, gyda'r eithriad o ysbytau, dylai defnyddiau un defnydd na all gael ei ailgylchu fod yn agos i anghyfreithlon. Beth yw ymateb chi ar y datganiad yna, achos weithiau mae plastig un tro yn angenrheidiol wrth gwrs, mewn rhai sefyllfaoedd megis ysbytau ac ati, ond ar gyfer plastig un tro heb angenriad megis pecynnu ar fananas neu poteli dŵr plastig un tro. Chi'n meddwl dylen nhw gael ei wahardd yn gyfan gwbl? Fi'n credu bod, mae'r Llywodraeth Cymru'n bwriadu gwahardd cotton buds a straws plastig nawr o fewn y blwyddyn nesaf, fi'n credu. Fi'n credu bod hyn yn ddechreuad da. Fi'n credu, mae'n gwestiwn anodd o ran adael ni cael gwared o plastig un tro yn gyfan gwbl, achos fi'n credu gall pethau fel trethu busnesau, fel chi'n cyfeirio at o gynnau, fi'n credu petai ni'n trethu busnesau, gall yr arian na wedyn cael ei ddefnyddio i hybu economi fwy gwyrdd a gallu cael ei fuddsoddi mewn wedyn i egni adnewyddadwy ac i wneud, mae lot o bleidiau gwleidyddol wedi bod yn sôn am rhyw Green New Deal a gall arian sy'n cael ei godi o drethu fel hyn wedyn cael ei wario ar hyn. A fi'n credu yn ogystal, fi'n credu bod rhaid ni cael y balans yn iawn o'r unigolyn a wedyn y cwmnioedd mawr ac mae lot o wledydd yn Scandinavia a fi'n credu bod yr Alban yn bwriadu i wneud mewn cwpl o mlynedd y Deposit Return Scheme, lle mae yr unigolion yn talu 20 ceiniog neu rhywbeth yn ychwanegol am brynu plastig, a wedyn pan maen nhw'n mynd nôl â hwn, maen nhw'n cael y 20 ceiniog na nôl, a mae wedi bod yn llwyddiannus
yn gwledydd fel Norwy a Estonia gyda dros 80% o boteli plastig yn mynd nôl. A fi'n credu bod falle cyn gwahardd plastig un tro'n gyfan gwbl, bod ni falle'n treialu rhyw fath o system fan hyn, ond wedyn fi yn deall bod amser yn bryn, a falle cyn bo hir mae'r unig ateb bydd gwahardd plastig un tro, achos os mae rhywbeth yn bygwth chi moyn cael gwared yna, falle os na bydd plastig ar gael i brynu, wedyn bydd llai i gael, mae hwnna'n amlwg, ond fi jyst yn meddwl weithiau falle bod ffyrdd eraill cyn wneud ni. Mae'n ddiddorol ti sôn am y Deposit Return Scheme, achos mae'r Llywodraeth wedi bod wrth i'n ymgynghori am hyn gyda Llywodraeth y Deyrnas Unedig, gyda addewid o fwy o ymgynghori nes mlaen yn y flwyddyn. So eto, hwnna, yr ymgynghori, pryd mae hwnna mynd i ddigwydd a faint o wirionedd sy'n mynd o mas o hwnna. Ond ydych chi'n credu falle pobl bach yn ddiog mewn ffordd i wneud hwnna, os wyt ti ddim yn mynd i gael wedyn rhyw 20 ceinog nôl, os ti'n mynd nôl ar plastig, oeddi hwnna'n rhy rwydd falle i bobl jyst anghofio amdano'r 20 ceinog na wedyn ni os angen rhywbeth cryfach? O bosib falle, ond wedyn mae 5-20 kilog yn mynd lan i bint yn eitha cloi. Fi'n credu bod e'n mynd i fod yn lawr i habit yn y diwedd, unwaith byddwch chi'n dechrau wneud pan chi'n mynd i'r archfarchnad, byddwch chi'n wneud beth bynnag. A fi'n credu bod cwbl archfarchnadoedd yn hoff o'r syniad hyn, achos bydden nhw'n fel yn cael eu beso yn y siopau, wedyn bod nhw'n meddwl bod nhw'n siopa gyda nhw wedyn, a bod nhw'n cynnig incentives i nhw ddod â'r boteli nôl fel y cynigion arbennig. So fi'n credu bod y busnesau yn eitha hoff o'r syniad hyn, a fi'n credu bod hefyd yn mynd i fod yn dda i'r economi mewn ffordd. So fi'n credu, falle, wrth gwrs fi'n credu mae'n dibynnu ar y diwylliant, ond mae'n amlwg bod e'n gweithio yn gwledydd fel yr Almaen, Estonia a Norwy, felly sa'n gweld pam lai byddwn ni'n ffili trial efo'n hyn. A mae'n ddiddorol Caleb, nes ti sôn yn ateb yn gynharach amdano rhyw fath o tax neu rhywbeth. Un agwedd sy'n cael ei dechrau drafod falle yw y peth yma o carbon tax. Felly oeddech chi'n hyderus fel Senedd Ieuenctid bod chi'n gwneud y peth cywir i'r amgylchedd? Oeddech chi falle meddwl bod mynd ar ôl rhywbeth fel gweithio am carbon tax yn mynd i fod yn fuddiol? Pwy ti'n rhoi gôr ni? Ie, fi'n credu bod mynd ar ôl rhywbeth fel carbon tax yn mynd i weithio, achos gwahardd, os ti'n trwy hanes, dyw gwahardd pethau yn y gorffennol ddim wedi gweithio'n dda iawn rhwng alcohol yn y 20au yn America, cyffuriau, ti'n dadlau naill ffordd, ond mae lot o bobl yn cytuno bod lot o hynna ddim wedi mynd y ffordd cywir. Felly fi'n credu mae'n regleiddio fel beth sy'n mynd mlaen yn yr economi, a trwy regleiddio defnydd carbon a defnydd plastig, gallwn lleihau ein defnydd ohono yn fawrian, falle 98% neu rhywbeth. Ond os yw fe'n angen reidiol, os ni angen am rhywbeth, falle achub bywyd, neu unrhyw fel yna, ni dal yn gallu ddefnyddio fe. Felly fi'n credu bod treth ar carbon, trethi fel yna, fi'n credu dyna yw'r ffordd ymlaen yn bersonol. Abi, o ti eisiau chwanegu rhywbeth? Di bron anghofio'n pwynt i, ond dwi'n trio gofyn ar pwy bydd y carbon tax? Like busnesau? So fi'n credu syniad tu ôl iddo fe yw bod rhywbeth fel fel y smartwatches ar hyn o bryd, neu Strava, Garmin, math na o beth, ti'n rhoi mewn bod ti wedi gwneud 10,000 o steps mewn diwrnod wedyn ni. Ie. Bod rhyw fath o app yn traco beth yw carbon footprint ti yn ystod y dydd, yn ystod yr wythnos, a beth bynnag yw'r y threshold ti'n cyrraedd o rhan gweud mae'n equivalent i 10,000 o steps, 20,000 o steps. Amser ti'n mynd lan, mae gwahanol thresholds i'r tax yma wedyn. So,
I rhywun falle sydd yn hedfan ar draws y byd ar gyfer gael un cyfarfod, bydd threshold nhw yn uwch, felly gael nhw tax yn uwch, ond i rhywun falle sy'n cerdded i gwaith pob dydd, sydd ddim gyda car, sydd yn prynu bwyd lleol, bydde fe'n llai, felly mae'n cael ei taxo tym bach yn llai wedyn. Dwi'n meddwl gall hwnna mynd achos dwi'n meddwl falle fydd rhai pobl yn teimlo braidd yn guilty am dim wneud yr pethau cywir, ond falle bydd hwnna'n helpu addysgu nhw, neu fydden nhw jyst yn teimlo'n guilty. Ond falle gyda pobl sy'n methu fforddio lleihau plastig, achos gyda archfarchnadoedd, maen nhw'n defnyddio plastig gormod a maen nhw'n rhatach nac fynd i rhywle mynd i siop ddi-blastig. Ond os nhw ddim yn gallu ffordio'r opsiynau gwahanol, falle maen nhw'n just gyd yn teimlo'n eog braidd am peidio, neu fydd yn taxio mwy achos does genddyn nhw ddim yr opsiwn gyda dewis be i defnyddio. Dwi'n trio deud fy mhwynt. Na, ti'n iawn. Ti'n gwneud pwyntau diddorol a teg iawn. Da iawn. Diolch. Na, pwyntau teg iawn bys ni'n dadle fyna. A fi'n ymwybodol bod mae'n amser di hedfan pram, a mae bron o bod awr yn mynd yn barod. Felly, na ni symud ymlaen y gloi at finiau. Gweld wnaethoch chi cyffwrdd yna hwn yn gynharach yn y ddadl. Ond yn ôl yr holiadur, mae pobl ifanc yn teimlo bod digon o finiau ysbwriel yn eu harddal leol, a nad oes yna ddigon o finiau ailgylchu a gorsafoedd ailenwi. Bydda'ch profiad chi yn cyd-fynd gyda hwn? Oes angen mwy o finiau ar y stryd fawr, neu amrywiaeth o finiau o hynny yw o rhan boteli plastig, boteli gwydr, boteli sbwriel chi methu ailgylchu, oes angen ar ymrywiaeth na? Gwynnes ti Caleb cyffwrdd arno fe yn gynharach? Do'n sicr, fy profiad personol fi yw, yn enwedig fod rhywun sy'n nod o ardal wledig, does dim gymaint o finiau mewn pentrefi, yn unig lle fi'n gweld finiau, dal sa'n credu bod digon o finiau ailgylchu, yw yn y trefi, mae da chi yr opsiwn o boteli mewn yn y rhan yna, wedyn beth bynnag mewn yn y rhan arall. Ond yn enwedig mewn pentrefi ac ardaloedd gwledig, does dim biniau ailgylchu o gwbl, dim ond biniau fi'n gyfarwydd gyda, ond mi yn dal yn credu bod gallu bod mwy o biniau ailgylchu mewn trefi hefyd o fy mhrofiad i. Beth am yr addysg o amgylch ailgylchu? Ond dwi'n rhy gymleth ar hyn o bryd wedyn ni? O ti Evan yn sôn yn gynharach amdano cael pryd take-away neu rhywbeth? Wyt ti'n cael ailgylchu hwn, peidio ailgylchu hwnna? Oes angen normaleidio fe a cadw fe'n gyson trwy'r holl siroedd yng Nghymru, a hefyd wneud yn fwy syml falle i bobl ddeall beth sy'n gallu cael ei ailgylchu a beth sydd ddim? Fi'n credu bydde mwy o syml y well. Rhaid ni wneud pethau mor hawdd ag sy'n bosib i bobl. Mwyn i bobl gallu gwneud beth peth cywir mewn ffordd. So, os ni'n gallu cael fatha un poster mawr sy'n dweud fel yng Nghymru, os chi'n byw yng Nghymru, dyma beth chi'n gallu ailgylchu yn y buniau yma, dyma beth chi'n ailgylchu, dyma beth chi'n methu ailgylchu. A fi'n credu bod hwnna'n gwneud pethau lot yn haws i bobl. Ie. Mi fos ni'n anghytuno hefo sut wneud pethau yn fwy syml fel petai, achos dwi'n meddwl bod yna resymau da iawn am system o ailgylchu da ni hefo yn y ffaith fod yna bocsys gwahanol ar gyfer gwastraff gwahanol, ac y geswm ydy fod pryd o'ch chi'n neud hynny, da chi yn neud pethau ar wahân, mae lefel o ailgylchu ac y cynnyrch da chi'n gallu neud hefo'r gwastraff yn y bin yn lot gwell. Felly dwi'n meddwl fod does dim angen newid y system, ond yn sicr mae Llywodraeth Cymru hefo cynllun ar gyfer ailgylchu ac maen nhw hefo argymhellion ac sut mae cynghorau yn neud hynny, ac mi fysa pob cyngor, ac os mi fysa pob cyngor yn neud fel mae'r argymhellion yna yn dweud, fysa hynny yn neud pethau yn fwy syml i bobl. Ond dwi'n meddwl ar y system
mae'r llywodraeth yn argymell, a dyma da ni'n defnyddio, dwi'n credu yn y sir dwi'n byw yn, mae o yn digon syml ma'n deud ar y bin plastig, plastig brown, plastig gwyn, gwydyr, a dwi'n meddwl fod y system yna yn gweithio ac mae yna resyma ar gyfer y cymhlethdod, ac dwi'n meddwl fod popeth ar draws Cymru yr un peth sydd yn bwysig. A dim y gwahaniaethau rhwng y gwahanol siroedd. Achos, wel, fel ti'n sôn, mae'n eitha syml i ti, a fi'n credu bod y ffaith bod Cymru yn arwen ar lefel Prydeinig ail yn Ewrop a trydydd dros y byd. Dyw e ddim fod yn deg, dyw e ddim yn gwneud jobyn rhy wael ohono fe. A mae hwnna'n symud ymlaen yn eitha neis i'r darn ola, sef ailgylchu a'r pandemig, achos yn yr holiadur mae bron 90% o'r pobl ifanc yn teimlo fod lleihau ail-ddefnyddio ac ailgylchu yn bwysig, neu'n bwysig iawn iddynt mewn amryw wahanol o sefyllfaoedd megs y cartre os wedyn ni. Yr ysgol neu'r gymuned, pam chi'n meddwl bod hyn yn bwysig hyd yn oed mewn cyfnod o bandemig yn eich barn chi? Pam bod yn bwysig bod pobl dal yn ailgylchu? Bod ni yn pandemig, dyw'r problem o newid hinsawdd a ein amgylchedd yn mynd yn ddifri. Dwi'n hwnna ddim wedi mynd i ffwrdd. A fi'n gwybod mae lot o bethau wedi newid o ganlyniad i'r pandemig a mae lle o'r geir wedi bod ar yr ail. Sydd wedi bod yn dda am gyfnod bach. Ond fi'n credu os ydyn ni am... Mae pawb yn sôn fel bywyd ar ôl y pandemig, fel bod e'n mynd i fod yn hollol wahanol. Mae dim ond mynd i fod yn wahanol os ydyn ni'n neud yn wahanol. Felly fi'n credu bod rhaid i lot ddod o'r llywodraeth yn benodol am argynhellion. Am rhaid ail-adeiladu i'r economi ar ôl y coronavirus mewn ffordd gwyrdd sydd yn gynaliadwy. Ddim yn y tymor byr, yn yr hir dymor. Oeddech chi wedi treulio'r cyfnod i ailgylchu dynyddiau sydd yn y tŷ gyda chi barod? Fi'n bod anwen nes ti sôn yn gynharach bod ti wedi bod yn gwneud gwahanol bodau ac ati. Beth am y gwely? Oeddech chi wedi bod yn uwchgylchu dillad wedyn ni, neu hen dodref neu rhywbeth? Neu ydych ffrindiau chi wedi bod wrthi? Wel, fi'n bersonol. Wel, mae chwaer fi wedi bod yn gwneud banana cake. Achos pryn ni'n gwneud beth fynnag banana rhywbeth. Achos pryn mae bananas yn mynd yn hen, chi'n gallu defnyddio nhw i wneud rhywbeth o gacen, a ma'n really blasus, so mae'n good. So ni wedi really craco lawr ar ein gwasraff bwyd, sydd wedi bod yn peth da. A hefyd, fi'n credu bod hi wedi cael rhyw gyfrif Depop, fi'n meddwl o'r gwefan, lle chi'n gallu fel prynu dillad ail law. Felly, chi ddim yn prynu dillad newydd trwy'r amser, a mae pobl ifanc yn gwneud arian honno fe. Felly, mae'n syniad da hefyd ar gymhelliad os chi eisiau ail-ddefnyddio hyn dillad pobl eraill. Beth am newid agwedd yn ehangach falle? Dim just ailgylchu neu uwchgylchu. Beth am, chi bod ydych chi wedi seiclo i'r rhywle neu cerdded i'r rhywle yn lle cael lift yn y car neu jwmp ar y bus neu rhywbeth, os yna newid agweddau fel ad i bod rhwngddoch chi a'ch ffrindiau a'ch oedran chi yn gyffredinol? O'n i'n teimlo yn y pandemig, yr un darn o ryddid o'n i'n cael bob dydd oedd gallu mynd a wneud bach o ymarfer corff. Fi'n cofio yn dweud, you can do one exercise a day, neu rhywbeth hwnna. A o'n i wastad yn cymryd mantais hwnna gymaint o'n i'n gallu. So es i am dro, pob un diwrnod, a nes i yn bersonol cymryd, o'n i'n caru hwnna, a nes i sylwi bod lot o bobl yn mynd am un darn o ymarfer corff y dydd, lle nhw byth yn gwneud ymarfer corff rili o'r blaen. A falle nhw wedi datblygu rhyw fath o cariad tuag at mynd am dro neu cael bach o awyr iach. A fi'n credu bod hwnna'n bwysig yn y dyfodol, ond eto, mae'n rhaid ni dal mlaen i hyn, achos gall fe gyd slipo i ffwrdd fel yna. Ie, mae pobl yn digon hawdd yn symud nôl i arferion gwael os wedyn ni o peidio ailgylchu neu jyst prynu poteli plastig yn y man. Felly, ie, bydd ni'n gweud bod ti'n llygad y lef yna. A mae ddim 5 munud wedi 5 yn ymwybodol dros amser tyfa bach, ond dechrau ni bach yn hwys, mae'n oce. Felly, na i siarad ni wedi diolch chi gyd am gyfrannu, y siaradwyr. Chi wedi bod yn grêt, pwyntau diddorol wedi bod lan gyda chi. A nes i ofyn i chi ar y dechrau, so chi'n cael un dymuniad, gobeithio chi wedi cael amser i feddwl yn ystod y ddadl, beth fydda'ch dymuniad chi yn dod mas o'r cyfnod yma. Felly, dechrau ni gyda Evan Burgess yn Aberconwy. Be fydd ein ti? Diolch. Dwi'n meddwl sydd dymuniad fi ydy fwy o buddsoddiad mewn
egni adnewyddadwy ac llai o defnydd pethau glo. Evan Seiglef? Byswn ni'n hoffi gweld treth ar gymnïau yn defnyddio plastig, felly ni'n gallu lleihau faint o blastig sydd ar silffoedd a'r ffacsionadoedd. Caleb? Fi credu fel nes i gyffwrdd yn y gynnau, fi'n credu licen i gweld Cyfai Cymru yn treialu'r Deposit Return Scheme, just fel bod ni ddim fel mewn 5 mlynedd yn meddwl, allan ni wedi gwneud na fel gallai wedi gweithio, so licen i weld bod e'n cael ei treialu. Abi, beth ti'n meddwl? Dwi eisiau'r llywodraeth a busnesau wneud o'n haws i bobl gallu byw bywyd gyda llai o wastraff a llai o effaith ar y gymuned. Dyna gyd i eisiau. Ie, da iawn, good. Anwen, i orffen? Fi eisiau gweld busnesau yn rhoi mas llai o pethau plastig a fwy o pethau papur. A cadwyd. Wel, os fydde pob un o'r pethau yna'n cael ei roi mewn i practis, fi'n credu fydde'r byd yn lle lot gwell yn amgylcheddol enw i, felly rhwng y syniadau yna i gyd gyda chi, mae'n wedi bod yn dda iawn. A trafodaeth ddifyr iawn, fydden ni'n gweud, felly diolch fawr i chi gyd am gymryd rhan unwaith o'r rhagor. Na jyst orffen, trwy annog chi gwblhau'r holiadur ar-lein sydd yn cael ei hyrwyddo ar y cyfryngau cymdeithasol, gan ddefnyddio'r hashnod gorau o'n gwastraff, felly cewch ati i chwilio am hwnna. Ond hefyd, byddwn ni'n annog chi feddwl am yr egwyddau eraill falle o gynhesu byd-eang, fel y rhai ni wedi sôn amdano yn ystod y ddadl, a rhai ni wedi sôn amdano yn ystod y munudau agoriadol, a pwy a wyr falle wylwn chi to, a fydd rheini yn drafodaeth yn ei gael rhywbryd eto. Ond am heddi ar ysbwriel a gwastraff plastig, dyna ni fi'n credu. Hwyl fawr i chi gyd a cymerwch ofal. Ta-ra!